Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ad wen-d-nernu yiwet teqsiṭ nnaḍen, am tin i wen-d-nḥekku tikkelt-agi-ni. Diɣen teḍra-d yiwen lǧiha-agi-nni-nneɣ dinna di Fransa. Tadyant-agi teḍra-d lweqt-nni yella akken ccer deg ddunit. Les années exact ur cfiɣ ara, wissen les années 20 neɣ 30 neɣ 40, wellah exact ma ẓriɣ. Lmuhim, lweqt n ccer. Netta wagi amek i ixeddem, yesṭajar deg yirden. Yettawi-ten dinna, yessufuɣ-iten deg Fransa, la Belgique, yeznuzu-ten au marché noir. Akkenni, yewwi-d akken acḥal, yiwet tikkelt kan ṭṭfen-t les douaniers dinna deg Fransa, deg lḥudud. Yeddem-d, ixemmem akka lǧib-is, yeddem-d 5000 en francs di teswiɛt-nni, 5000 en francs di teswiɛt-nni, c'est énorme. Ar laẓ i luẓ lɣaci normal ad t-yaɣ, ad yernu wiyaḍ s 5000-nni. Termu ccer-nni ɛawen, akkenni ad d-iɣwanin yeṭṭef-d 5000-nni, iger-it-id ar lǧib-is. Azuɣren-t-id à la brigade, wwḍen-d ar ccaf-nni-nsen, nnan-as d acu i ixeddem akka le monsieur-agi? Yenna-yasen nufa-t deg ccer am wagi-nni, yessufuɣ irden n Fransa, yessufuɣ n la Belgique, yesṭajar seg-sen au marché noir. Yenna-yas mais mačči d ayagi i yettuɣaḍen, a monsieur. Yenna-yas d acu? Yekkes-d 5000-nni frak i s-d-yefka akkenni. Yenna-yas le monsieur yebɣa ad yaɣ drapeau n Fransa s 5000 frak. Ṭalyan ad teẓreḍ lɣaci-nsen amek tellement i yellan sɛan la conscience deg kullec, ur yezniz ara tamurt-is ma mi yelluẓ. Nekkni ass-agi, ay atmaten, tamurt-agi nezzenz-itt baṭel. Ad d-taweḍ ɣer la douane, ad yefk tajɛalt. Yiwen ad tesleḍ i lɛibad akka qqaren kini, kksen-iyi lpirmi, ruḥ rriɣ-t-id. Efk-as lqahwa, ɛla ǧal lpirmi namuc i ixeddem tagi. Sɛiɣ tamusni flani. De toute façon, xedmen akk lwaǧeb-nsen i tmurt-agi-nni, tewwlen-as s tejɛal d wayen nnaḍen, ama deg ccɛeb, ama deg ddewla, kif kif akk kullec nḍeggeɛ-it. Ur s-nefki wara lqima i tmurt-agi-nni, yernu d tamurt mačči menwala kan, d tamurt n ccuhada, fi mmuten ccuhada fell-as. Lḥaṣun, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.